Ceux qui me connaissent savent que je suis ce qu'on appelle un médecin suspendu, c'est-à-dire que depuis le 15 septembre 2021, je n'ai plus le droit de travailler. Depuis plus de 500 jours, je n'ai plus le droit de travailler dans mon pays, en France, comme de nombreux soignants, comme de nombreux pompiers, comme de nombreux personnels des centres de santé, y compris les secrétaires, les jardiniers, du fait de la loi du 5 août sur l'obligation vaccinale des soignants et membres des personnels de santé. La question qu'on se pose, bien sûr, c'est est-ce que l'évolution internationale pourra venir un petit peu au secours de ces soignants au sens large en France? Est-ce qu'on peut espérer que la situation se débloquant, la politique nationale française soit obligée de s'infléchir? Ja, das glaube ich. Das Beispiel Thailand mit den sogenannten Impfungen zeigt in die richtige Richtung. Wenn Thailand tatsächlich die Impfungen verbietet, weil es keine sind und weil sie nicht wirken und weil sie super gefährlich sind, weil es Biowaffen sind, dann werden das viele, viele, viele andere Länder auch machen. Wir haben für die Mitarbeiter im Gesundheitssystem einen Präzedenzfall in Griechenland. Da ist genau dasselbe passiert. Es ist ja überall, die Tatsachen sind überall dieselben. Und das anzuwendende Recht, das deutsche Recht, ist nicht so viel anders als das französische oder das italienische oder das griechische. Das anzuwendende Recht kann man immer auf diese immer gleichen Tatsachen anpassen. Also in Griechenland haben die Mitglieder des Gesundheitssystems einen großen Protest gemacht, waren Tausende, glaube ich, mit ihren Angehörigen und mit ihren Unterstützung. Das war, ich meine, am 24. September des letzten Jahres. Und da waren Professor Susharit Bhakti als Mediziner und ich als Jurist da und haben die Ansprachen gehalten. Das hat die Bevölkerung informiert und einige Wochen später gab es eine Gerichtsentscheidung, ich meine Ende des Jahres, vielleicht war das auch Anfang des Jahres 2023, aber ich glaube, das war Ende des Jahres 2022. Und diese Gerichtsentscheidung hat gesagt, das war illegal, die Menschen, die sich diese Injektionen nicht verpassen lassen wollten, aus dem Gesundheitssystem auszuschließen. Die sind alle wieder eingestellt worden. Ich weiß nicht, ob sie auch Schadensersatz bekommen haben, aber ich glaube ja. Denn am Ende wird allen Menschen klar werden, dass es ohne dieses nicht geimpfte, in Anführungsstrichen, Personal gar nicht geht. Weil die anderen sind entweder krank oder tot oder sie leiden unter Persönlichkeitsveränderungen. Das heißt, das System wird ohne das nicht geimpfte Personal, die Ärzte, das Pflegepersonal, die Altenpfleger überhaupt nicht mehr funktionieren können. Also ich glaube schon, dass so ein Beispiel wie in Griechenland, wenn man das in einen großen Prozess in Frankreich einführt, ich glaube, Jean-Luc Duhamel hat darüber gesprochen, vielleicht auch Virginie, ich weiß es nicht mehr genau, aber ich werde es Ihnen berichten. Ich glaube, dass wenn Sie das, was in Griechenland passiert ist, in einen französischen Rechtsstreit mit einbringen, dass das Wirkung hat. Denn wohlgemerkt, die Tatsachen, und die sind immer entscheidend, für jeden Rechtsstreit sind die Tatsachen entscheidend, die sind weltweit überall gleich, immer dasselbe. Das war ein Gleichschritt, ein Lockstep-Approach. Oui, je crois qu'effectivement, on peut avoir de l'espoir, Dr Pamar. Si l'exemple de la Thaïlande se réalise, hein, si effectivement la Thaïlande sera le premier État à interdire ces produits parce que ce sont des armes biologiques, eh bien les autres pays vont suivre. Mais nous avons aussi vécu l'exemple de la Grèce. Le système de santé a été, comme vous, dans le même cas. Hein, donc, il y a eu beaucoup de personnes, enfin, tous les personnels soignants ont été suspendus. On peut, dans la mesure où le droit est à peu près le même dans tous les États et où la technique, la procédure est la même, c'est-à-dire qu'en fait, le système de santé ne fonctionne plus sans les soignants. Et on ne peut pas suspendre les soignants parce que c'est illégal.
on pourrait considérer qu'on pourrait faire la même chose en France, c'est-à-dire en Grèce, qu'est-ce qu'ils ont fait? Le 24 septembre 2022, avec Soucharit Bhakti et Maître Fulmich, il y a eu une très grande manifestation des soignants avec les membres des familles et vraiment toute la population qui a soutenu cette manifestation. Et là, Maître Fulmich a eu donc l'occasion de faire un grand discours. Quelques semaines par la suite, quelques semaines après cela, il y a eu la décision de justice. C'était en fin 2022. Et dans cette décision de justice, il a été dit que, bien mon Dieu, le fait de suspendre les soignants était illégal. Et tous les soignants ont été réintégrés. On ne sait pas s'ils ont eu des dommages et intérêts, ça on ne le sait, je ne le sais pas, mais ils ont été réintégrés. Il est évident qu'on constate que sans ce personnel soignant, le système de santé ne va plus. Ça, tout le monde peut s'en rendre compte, et dans nos pays aussi, ici. De même, dans les maisons de retraite, dans les EHPAD, ça ne fonctionne plus parce que le personnel n'est plus là. On peut imaginer qu'en France, on mette en route un très grand procès, de même que ça a été fait en Grèce. Je vais en parler à Virginie. Et ce qui s'est passé en Grèce peut très bien se passer partout, en France aussi, parce que le contexte est le même, les lois d'une certaine façon sont extrêmement proches, ça revient à la même chose, et on peut donc mettre en route cela. Also, Herr Füllmich, können wir uns auf Sie verlassen, auch bei uns in Frankreich ein großes dazu sein, um uns zu unterstützen. Da kommen alle und dann werden die Gerichte wahrscheinlich auch mehr Druck haben, wenn Sie da sind. Natürlich, ich komme sehr gerne nach Frankreich. Sehr gerne. Ouais. Je demandais à Maître Fulmich s'il était prêt à intervenir aussi comme en Grèce. Et donc, voilà. Je crois que ça Ce peut que faire j'entends effectivement de la réponse, c'est qu'il y a la manœuvre juridique qui est importante et qui est nécessaire, mais à côté de ça, il y a aussi une manœuvre qui est d'emporter l'opinion publique. Et ça, Martin Luther King l'a très bien décrit dans sa Révolution non violente. Et je pense que c'est important, peut-être aussi à ceux qui nous regardent, de considérer qu'il y a des gens très éminents et très importants comme Maître Fulmich qui vont pouvoir nous aider sur le plan juridique, mais qu'on a tous notre responsabilité aussi. Voilà, à faire basculer l'opinion à un moment et à oser témoigner. La plus grande chose, c'est ça, c'est d'oser témoigner. On parlait de logique totalitaire, où on nous enferme, on fait croire presque qu'on est minoritaire. Eh bien, c'est pas vrai. Soyez vous, témoignez autour de vous, par des grandes manifestations, pourquoi pas, mais déjà dans votre entourage. Ce sera mon mot de la fin. Ja. Ja, wir müssen weitermachen. Wir werden weitermachen, weil es gar keinen anderen Weg gibt. Wir sehen das Licht am Ende des Tunnels. Die andere Seite dreht durch. Die andere Seite spielt verrückt, wie man zuletzt an den Bildern von den Grammy Awards gesehen hat, wo Transgender als normal und als die Norm hingestellt wurde. Das ist absurd. Die Menschen in den USA wehren sich, sagen, da machen wir nicht mehr mit. Und wenn die Deutschen und die Franzosen und die anderen Europäer das auch verstehen, dann werden die auch nicht mehr mitmachen. Auch England. Auch in England gibt es sehr viele Menschen, die jetzt sagen, wir machen nicht mehr mit. Es ist wichtig, dass diejenigen, die im Widerstand arbeiten, miteinander verbunden sind, so wie das, was wir jetzt gerade machen. Das ist die Verbindung, die am Ende zu der Macht führt, die viel, viel stärker ist als die Gegenseite, die sich nur auf gekaufte und erpresste Menschen verlassen kann, aber auf niemanden, der wirklich für die Sache kämpft. Wir kämpfen für die Sache, die kämpfen für Geld. Oui, nous allons continuer. Il faut que nous continuions dans ce sens. Il faut que nous continuions dans ce sens et nous allons continuer dans ce sens. Il n'y a pas d'autre solution, il n'y a pas d'autre voie.
Mais ce qui est certain, c'est que la partie adverse est en train de complètement dérailler actuellement, hein. Ils sont en train de perdre la tête. Le phénomène transgenre est en train d'être présenté comme modèle. Alors là, plus personne ne participe. Même en Angleterre, ils sont en train de réagir. Et tout le monde commence à trouver ça complètement dingue. Les Français également. Et quand ils auront vraiment compris ce que ça signifie, eh bien, ils vont plus participer, hein, ils vont se lever. Nous devons continuer tous ensemble. C'est ça notre vrai pouvoir. Et nous ne devons pas nous laisser faire. Les autres, la partie adverse ne se repose que sur des gens qui ont été achetés, sur des gens qu'ils ont corrompus ou sur lesquels ils ont du pouvoir par d'autres moyens. Nous nous battons pour la chose, nous nous battons pour l'idéal. Eux se battent pour l'argent. C'est nous qui allons remporter la phase finale. Savoir quel est le regard Maître porte sur la guerre en Ukraine aujourd'hui. Ja, Herr Füllmich, was denken Sie vom Krieg in der Ukraine, fragt Lise. Das ist die Frage vom Volk. Ja, nach allem, was wir gehört haben, wir haben ja sehr viele Geopolitiker auch als Sachverständige, als Experten angehört, darunter eben auch der vorhin schon angesprochene Professor Schossudowski oder Matthew Ehret, aber auch Paul Craig Roberts aus den USA. Nach allem, was wir gehört haben, müssen wir davon ausgehen, dass die Ukraine-Krise eine weitere Inszenierung ist, dass die Ukraine-Krise ein Teil des Werkzeugs ist, was die andere Seite, was die globalen Psychopathen in ihrem Werkzeugkoffer haben, um die Menschen in Panik zu halten. Denn es wird immer klarer, dass die Corona-Geschichte nicht mehr zieht. Das reicht nicht mehr aus, um die Menschen in Panik zu versetzen. Also braucht man etwas Neues. Da kann man aber nicht auf Global Warming oder Climate Change kommen oder Nahrungskettenengpässe oder sowas. Das ist alles zu weit weg. Also braucht man dringend etwas, was jetzt bedrohlich wirkt. Und das ist der Krieg in der Ukraine. Es besteht eine sehr große, das ist ja ein Stellvertreterkrieg zwischen der angloamerikanischen Finanzmafia. Das sind nicht die Amerikaner, das sind nicht die Engländer, das sind auch nicht die Franzosen oder die Deutschen, es ist immer nur die Führung. Die Menschen sind alle okay. Aber die angloamerikanische Finanzmafia versucht mithilfe der NATO-Vasallen, dazu gehört eben auch Deutschland und Frankreich, diesen Krieg nach Deutschland und nach Westeuropa zu schieben, damit die Menschen weiter in Panik bleiben, damit sie weiter Befehle befolgen, damit sie ein One World Government unter der korrupten WHO und der korrupten UN mitmachen und damit sie eine One World Digital Currency, digitale Währung von einer Weltbank, die gehört auch wiederum dem korrupten Mr. Global, damit sie das mitmachen. Also, wir glauben, dass die Ukraine-Krise ein weiteres Panikmittel ist, was benutzt wird, um die Menschen in Angst und Schrecken zu halten, damit sie weiterhin Befehle befolgen, weil sie jetzt inzwischen zu viele Fragen haben betreffend Corona. Das, was wir jetzt sehen, dass viele Politiker sich entschuldigen, manche vielleicht sogar zurücktreten, das ist alles Teil der Agenda. Das dient dazu, uns vorübergehend zu beruhigen. Und dann kommt der nächste Schlag, der Krieg vielleicht. Wir müssen also wachsam bleiben und uns weiterhin darauf besinnen, dass wir uns in den Regionen, so wie wir das jetzt gerade tun, der Widerstand sich miteinander vernetzt. Das wird die Lösung bringen. Wir dürfen auch keine Panik haben, das ist ja das, was die wollen, sondern wir müssen alles versuchen, damit die Politiker, die verantwortlich sind, Emmanuel Macron ist auch ein Verantwortlicher, Herr Scholz in Deutschland, hochkorrupt, ist auch ein Verantwortlicher. Die Frau von der Leyen, hochkorrupt, ist auch eine Verantwortliche. Wir müssen die unter Druck setzen. Die Bevölkerung muss sie unter Druck setzen, damit der Krieg gestoppt wird, damit er nicht nach Europa, nicht nach Deutschland und Westeuropa kommt.
Oui, donc après tout ce que nous avons entendu de nos géopoliticiens, par exemple Chodorkowski, Matthew Ehret, il s'agit en fait dans la guerre en Ukraine d'une mise en scène supplémentaire. C'est une partie de l'ustensile, de l'élément qui permet de garder l'humain dans la panique totale. La crise Corona n'a pas suffi. Elle ne suffit plus maintenant à garder les gens dans la panique. Les thèmes du global warming, donc de réchauffement climatique, de chaînes alimentaires interrompues, ça ne suffit pas non plus. C'est la guerre qui va faire peur aux gens. Alors, on a utilisé donc cette solution-là. Les Anglo-Américains, la mafia financière des Anglo-Américains essaye, avec ses aides, ses vassaux, la France et l'Allemagne, entre autres, ils essayent d'exporter la guerre vers l'Ukraine. Le but est de créer une organisation mondiale, donc pour dominer, hein, enfin, bon. Et puis aussi, surtout, pour mettre en place l'argent digital. C'est un nouveau moyen de créer la panique, cette guerre en Ukraine. En fait, les gens vont avoir beaucoup trop de questions déjà maintenant par rapport à cette crise Corona. Il faut arriver à écraser les personnes qui pourraient poser des questions. On verra aussi beaucoup de politiciens abandonner leur poste, mais ça fait partie de l'agenda. Il va falloir que nous restions très, très attentifs à ce qui va se passer. Notre solution à nous, c'est de faire de l'opposition dans la mesure où nous allons nous regrouper sur le plan local, de créer vraiment notre propre groupe. Et on sait qu'il faut que nous résistions. Il va falloir vraiment mettre un terme à tout cela. Les responsables, on les connaît. Clairement, M. Emmanuel Macron en fait partie, parfaitement. M. Scholz aussi en Allemagne, très corrompu. Et puis Ursula von der Leyen également. Ils sont responsables. Il va falloir faire pression pour qu'ils partent. Voilà. Eh bien, merci Christiane, maître Fulmich Dankeschön. Je crois qu'on arrive donc à la fin de cette émission. Un grand merci à Lise d'avoir tout organisé, c'était vraiment parfait. Un grand merci à Christiane pour la traduction, c'est un exercice difficile. Lucien Cerise, un grand merci d'être là. Et maître Fulmich, Dankeschön, c'était vraiment extra. Grand merci à tous. Ja, vielen Dank. Danke. Danke sehr, Herr Fulmich. Danke Merci vielmals. infiniment. Ja. Tschüss. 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 Danke. Bis zum nächsten Mal. Danke. Ja. Bis zum nächsten Mal. Danke. Bis bald, Herr Fulmich. Danke. Sehr bald. Danke. Danke.